marangatu. Reme'ẽ hag̃ua ne marangatu. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Maitei, maitei mba'éichapa jaguerekóma hína las 4, 9 minutos, péicha jamoñepyrũma tembiapo ha'evaína kai'uhápe purahéi ñaimetéma oñondive ko día jueves, jueves 15 de septiembre del año 2022. Kyre'ỹ mba'épe ñañembojáma ñane irũnguéra ñambokatu hag̃ua tembiapo ha'evaína kai'uhápe purahéi día 15 de septiembre. Sí, pues. Ya roimetéma ñane angirũkuéra maitei enteroveta ya ohendúma hína ñane renduha ya opu'ãma sí, pues, como siempre ya ojepokuaháma ñanderehe péinango ko semana-pe jagueraháma mbaretéma la ñane rembiapo ajépa ha'evaína kai'uhápe purahéi. Bueno, ko'ag̃aitéramo he'i ñande ñande arapytu hína 13 grados. Oĩ porã hína, oikoite la jakai'u hag̃ua ñahendu la tembiapo ajépa ha'evaína kai'uhápe purahéi. Cielo nublado he'i ñandéve ko'ag̃aitéramo hína ñande arapytu entonces avei. Peichaite he'i ñandéve ñande pronóstico del tiempo ajépa. Ha'e tiango 15 de septiembre lleva cada 15 de septiembre entonces se, se recuerdan en el día de la polca paraguaya el homenaje a Emiliano R. Fernández y Luis Alberto de Paraná. Entonces día entonces polca puve día kyre'ỹ heta polca porã japreparata. Ñane irũnguéra ñakomparti hag̃ua heta entonces día de la polca paraguaya. Jajurékena ñahenduséva la polca ñaroimetéma ore rombokatu hag̃ua penendive tembiapo. Ya ja'éma ojupekua buen día, buen día. Maitei pepu'ãke, eh. Bueno, heta ojeguerekóta ñane angirũ profesor Rudecindo Vivero ahí ñanendive hína ko'ápe mba'apoha rendápe ag̃aite oúta rokai'u hína rombokatu ñandive la tembiapo. Rokai'úta, ñahendúta la ñande polca, ñande chamame. Ag̃aite og̃uahẽ angirũ guasu. Ag̃aite hérante voi. Aiporã veces ya oñepyrũ tembiapo ñande ha'evaína kai'uhápe purahéi. Ha ja oñemboja mbeguekatúma ñane angirũ profesor Vivero hína. Ja ou mbeguekatúma hína ha ñamoñepyrũ tembiapo entonces ha'evaína kyre'ỹpavépe ñane rembiapo ha'éva kai'uhápe purahéi ñane irũnguéra ikatu ñande recha a través de YouTube. Estamos transmitiendo en vivo, así también estamos a través de la página www.radiocenparaguay.com barra popular péa rupive ñañohendukuaái en diferentes puntos ajépa. Aipora, ñambyky ñangatu ñamoñepyrũma tembiapo ha'éva kai'uhápe purahéi ñamomaiteíma ñane renguápe ñanerendúma hína. Taguapyta purahéi hasta gallo osapukái ojekapiko pene vaso ajevena rekombidái. Taguapyta purahéi hasta gallo osapukái ojekapiko pene vaso ajevena rekombidái. Yvyra karapa orytapeha morena porã che regustaha. Yvyra karapa orytapeha morena porã che regustaha. Reite con de rumita, remaña, repukaby, orejéramo a lo menos de ruguy ñembotaby. Reite con de rumita, remaña, repukaby, orejéramo a lo menos de ruguy ñembotaby. Yvyra karapa porutapeja, morena porã se te gusta. Yvyra karapa porutapeja, morena porã se te gusta. Escuche, señores míos, escuche, le contaré. Se poncho acá, se sondeo. Escuche, señores míos, escuche, le contaré. Se poncho acá, se sondeo, yacaré. Yvyra karapa porutapeja, morena porã se le gusta. Yvyra karapa porutapeja, morena porã se le gusta. ¡Adelante los morochos! Dulce mi niña, dulce mi diosa, ven cariñosa, no entuce. Gozar yo quiero entre tus brazos, a yo que te daña y ve. Tapyharérõ jasy rendýpe, nde pukavýpe tache añuã. Taime nde ykére, taime nde pype, haymaguarére tañapensa. Las flores de mis jardines, hilvana dicha y amor, para que juntos gocemos ternura de una pasión. Las horas eran idilios, muy lindo yupe guará, y olvidando los martirios, la llave canta. ¡Fuerza, mi teniente Rodolfo! Ah, caro, caro. Me voy amada, me voy tan lejos, llevando enfermo mi corazón. Me iré buscando otros refugios que sean propicios para el amor. Adiós tan solo debo decirte, desengañado de aquel amor. Pasión impura que tú fingiste para enfrentarme con mi dolor. Las flores de mis jardines, hilvana dicha y amor, para que juntos gocemos ternura de una pasión. Las horas serán idilios, muy lindo yupe guará, y olvidando los martirios, vayan a Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, iporã la ña gente para mo mokõi purahéi ñambojeguaka ñane rembiapo ñamoñepyrũ jepa kay'uhápe purahéi. Kyre'ỹpápe jatopa ñane irũnguã ko este día jueves, jueves 15 de septiembre del año 2022. A veces ya ñog̃uahẽva ñane angirũ profesor Vivero, rokay'uva'erã avei vaina ka'a che angirũ rupive, guive jepa. Aiporã tía jaikuaaháicha japa día de la polka paraguaya upeháre ko ñahendúma oĩ mokõi purahéi ha'evaina Luis Alberto de Paraná. Aiporã ko ñahendumi moĩ ñane angirũ profesor Vivero ñamomaitíma poko ohenduséma chupe ñane angirũkuéra ñane audiencia ñane renduharakuéra. Maitimínte profesor mba'éichapa. Maitei, Abel, maitei maymáva ñanerenduharakuérape. Aporandúkuri Abelpe, oimépa ko ñanerendúva ndaipóri peteĩ prójimo ajukuéva amo óga je'ápe, ndaipóri peteĩ opáyva. Ndopáyti? No, ndopáy, me'ãko opáy ojapysaka hikuái ñande. Ha upéva oiko. Ha peteĩ ñeromandu'a ñande polka paraguaya ára, ñande ñande mba'epu, péa Paraguái mba'éva la polka ha upéva niko mba'éicha rupípa oñe ojere ojerereko este día ko el 15 de septiembre ára mba'éicha rupípa oñemo oñemo ára hese la polka paraguaya. Péa porque había sido raka'e Emiliano R. Fernández hekovejey peteĩ peteĩ 15 de septiembre raka'e 1949. Aréma oho va'ekue ñande ryke'y, pero ha'e ndohói, ha'e opyta opa rupi. Ha upévare entonces oñeromandu'a el Día de la Polka Paraguaya, en reconocimiento por el valor musical del poeta popular músico Emiliano R. Fernández. Ha'e heñói hekove peteĩ 8 de agosto de 1894 raka'e, ha'e Guarambarépe, Yvysunúme, upépe raka'e heñói Emiliano R. Fernández, tapicha ijojaha'ỹva. Hetaite mba'epu ojapo, hetaite ojapo, ojapo 2000, 2000 verso. Ha upéva la ojekuaa más o menos mboy la ndojekuaáiva, ajéva. Entonces upéva aime Abel upéva ñaromandu'a. Ha ña ñambopúta jaha ñambojeguakána ña ápe oĩ ha'e hembiapokuerakue Che la Reina, oiméva jaguerekóina Radio Popular renduharakuérape ñahendukami. Péa Emiliano R. Fernández ohaiva'ekue kuatiáre Che la Reina. Ñahendumi? Ñañeperkata sápe java profesor jatopáma ya ñaimetéma oĩ Che la Reina he'íma oĩ ñandéve jeva. Aju niko ipahaite che la reina nde rendápe. Apurahéi mbaraka decía hatama katuete. Paraguái niko save ajuráva che retãre. Amanóvo hayhuhápe ára oro ojeofrece. Péina ág̃a ahendu che renóirõ la corneta, akaráta bayoneta, chakopýre asururu, ahamítante amairũ, Marinotti pe ikatórõ, aloami ñajuhúrõ, Rojas Silva kurusu. Ahayhúgui che retã, che la reina, Prevención pe Catalina, tereho che nuvaitĩ, rehecháre guarani, hekove odespreciáva, lopera iropytáva, bajo el sagrado poyvi. Ikatúnte jojei ndaha'éi katuete amanóvo. Rekena che ra'arõvo siempre firme nde poty. Che araha iñongatupy ko'a che korasõ kuápe. Amoite ñorãirõhápe ne angue che atupase. Aimérõ parapiti amog̃uahẽ ñande apysápe che ñe'ẽmi kuatiápe neirãha sapymi nde kena. Ipyso ndéve ahejáva, topurahéi ndéve Jára, okara potykuemi. Péva ha'e peteĩ Emiliano R. Fernández rembiapokue. Che la reina. Máva la ndoikuaáiva. La aporandúva mba'érepa la mavave sa'i ko'ág̃a la ohenduséva. Ha maymáva ñane mba'e teete ani oñehendu va'erã. Jareko oñehendu. Oĩ ñanerenói, ñahendumína. Buen día, mba'éichapa? Iporãite programa, Abel, che che amomba'eterei Abel. Sí, rohendúina. Ah, iporã pues. Ya no este Fernando tanto, tanto años, pero che ko nde che ko doy. Héẽ, ja rohechaitéma oĩ. Ha rohecha che jakay'úva hína Abel, nde che kay'úva hína Abel. Ag̃aite herántema opáre tembiapo ja rohóva kay'u ne ndive. Arandu la che familiakuérape la Emiliano Fernández ko peteĩ poeta de caleta jahupytymo'ãi ni japái opyta según pensante Emiliano Fernández digo. Upeichaite si. Guai hína pues ha chéko ndaikatumo'ãi rohejái che yképe ijyképe upéva che. Upéicha. Ha chéko amoña'ẽ Llano R. Fernández oscribía Guayacán jero'amýpe che ke Abel. Jajeporekáta che angirũ. Néi. Aguyje ndéve. Aguyje ndéve. Néi. Ha Abel. Dale, dale, dale. Péicha ñane angirũvape ñane vecino ñane rendúma hína groso. Opu'ã ñane Más hína ñane, a ver, no sé, por ahí será ya. No sé, osẽ recortado ahí la llamada. Osẽ recortado. Osẽ recortado. Ha ja'e haguéicha ñaína ñaĩ'a ñande jahayhu añetéva ñane mba'epu, ñande polka paraguaya. Ñahenduka ñane ñemoñarekuérape, ñahenduka ñane angirũnguérape. Ha hi'ã jajapo pe aty, pe aty ñaromandu'ávo ñane ñoihague, heñoihague ñane gentekuéra, pe vy'arã, hi'ãite arã ñamoĩ ñande ñande mba'epu, ñane mba'éva. Ha Emiliano mba'ekue ohai'akue kuatiáre. Upévape upéva ndaipóri peteĩ ivaíva, ndaipóri peteĩ mba'e mba'e ojehaipyre ha mba'epu oñemoĩva chupe, ndaipóri peteĩ ivaíva Emiliano rembiapokue. Ha Upévante ko che aju ame'ẽ aguyje ápe karai Abel Benítez-pe. Aju avei añeha'ã ajapo peteĩ mandu'arãmi, ajépa nde. Ñaromandu'ami ñane angirũ Emiliano R. Fernández. Ha ñahenduvéta jahávo purahéi. Upéicha profesor, og̃uahẽ ñane mensaje hína profesor. Ajúva. Og̃uahẽ mensaje hína, ñahendumína. Ha oĩ, ha Emiliano ha'éngo combatiente voi, ha'e odefende ñande Chaco paraguayo raka'e ndaje. Ha'e ohóramo guare 1949-pe che ne'ĩra aju yvy apére. Entonces che aju 1950 ndahechajepéi chupe la en vida. Che ja hembiapokuerakuéntema la ahendúva ha la aguerohorýva. Entonces ojapo avei ha'e purahéi omomba'eguasúvo hína tembiapo ojejapóva oñeñangareko hag̃ua ñane retã Paraguáire. Rojas Silva rekávo héra Abel peteĩ purahéi ha'e ohaíva kuatiáre. Eikuaa nde hína. Aikuaa. Ñahendumína. Ikatúpa péva? Ikatúpa ñahendu. Jaku'éke Paraguay og̃uahẽma ko la hora jahamívo jaheka Rojas Silva retekue. Ñavengáne katuete umi cobarde ojapóva anichéne guaigui. La che ru che sy aheja opa hejáva ko che retã rayhupápe tamano jepe chave. Kóicha oĩramo en peligro seriamente amenazada aipota voi che renói aservi hag̃ua ichupe. Naiporãi esta amenaza sapukái en la frontera umi cobarde asesino, umi cobarde asesino guaipurúpe ijeroky. Jaipyso katu en el Chaco, tricolor ñane bandera. Aiguipe jaje'oipa, aiguipe jaje'oipa umi intruso ñamyendy. Jajapi sorpresa lado Rojas Silva oiméne upépe ñane hermano infortunado ojejukáva reiete. Ñavengávo ko jaháta ñag̃uahẽne ñag̃uahẽne ha jarúne ave ko'ápe más que sea ikanguekue. Ipochýne umi tuja lopekue opyta reírõ amoite sorpresa ñúme pe tuguy oñehẽva'ekue. Iporãnte jaje'ói ha pya'e avei ikatúrõ jajuhúne gueteri Rojas Silva ruguykue. Ikatúnte ore renói para este sacrificio. Ore jyva naikangýi, ore jyva naikangýi, si la patria oikotevẽ. Roimeháicha paraguayo, rojura a su servicio. Como nieto de los López, como nieto de los López, Romanovo hendive. Ajéva iporãite ko purahéi nde omomba'e guasu hína ha he'i jahárã ja por lo menos jaguerúarã hetekue he'i. Upéicha profesor. Ajéva, péa ndahetái, ndahetái tapicha Paraguái ojapóva peichagua purahéi. Entonces, ndaijojahái ko'ã ko'ã tembiapo. Ñame'ẽ jey ñande aguyje a la a los directivos de la Radio Popular, porque ha'ekuéra irradio rupive oñehendu la ñande Ha nopu'ãiti ave. Ajéva, irradio rupive oñehendu la polka paraguaya. Ha nopu'ãiti kei. Ndahetái radio comercial-kuéra nombopúi voi ha porque reikuaa mba'épa nombopúi porque lo mitã nohenduséi, nohendúi voi katu. Upeichaite. Ha ñahendu va'erã. Ñahendu va'erã porque pero la ñahendu hag̃ua jaikuaa va'erã. Ha jaikuaa ñahendu ha ñahesa'ỹiño va'erã he'ihache lo mitã. Ñañamindu'u va'erã hese mba'épa la he'íva la ipurahéipe. La ivérsope. Ha og̃uahẽ ñande mensaje, profesor. Ñahendumína. Eh? Ñahendumína ñane mensaje. Mensaje og̃uahẽ ñandéve hína. Og̃uahẽ hína? Sí. Eleémi ñande. Buen día Abel, buen día avei pukuvére oĩ'arã japysakápe kóa ko aravópe hína. Ña Teresa Guayuán como de siempre Mburukujáie nde fiel oyente ne momaitei hína. Mba'éichaiko doña Teresa. Ame'ẽ gracia Ñandejárape por un día más de regalo, ome'ẽ ñande ko ára porã, ome'ẽ porã la kokuépe heta mba'e jajapo hag̃ua hína ha péva mba'eguasu hína. Ha en el campo hay el progreso he'íngo ajéva la kokuégui heta mba'e japrodusikuaa hína ha che maitei rory entero umi voi opu'ãpe g̃uarã umi ñanerendúvape hína ha Siempre jalucha día a día rehe jahechápa ndajaguerahái peteĩ vida mejor ha Ahendusemíko peteĩ purahéi hína ikatúramo mi querido Abel ne rembiapo pa'ũie. Urgente llamado he'íva pe purahéi. Ahayhuetemi upéva iporãitei ha avy'aiteite la che complacemíva ág̃a pe akai'u amoka'apacháima hína heta mo'ã akai'u hína poha'umiéta hína porque voi'íti hína. Ha siempre roseguíta rojapysaka ñane programación rehe porque iporãitei. Maitei rory avei Vilma Graciela ápe ore ja romongu'éma trabajo hína ha péango mba'eguasuetei hína. Ha japysakáta la che pedidomíre. Ha péicha pero oñog̃uahẽ ñande la mensaje. Doña Teresa kuña karaiguápa nde omba'apóma ha'e hína. Péa iporã ha mba'éichatamora'e maymavéva o péicha ko ña Teresa ja ojapysaka la ñande mba'epúre aja nde ha ohayhu la ñande ñane mba'éva ha ohayhu la tembiapo aja porque ndahetavéi oĩ la oipota omba'apose avei. Ña voi japu'ã aja Abel. Upeichaite ha ñane rendu ñane irũnguéra San José de los Arroyos pe ñane rendu hína. Oĩ ñane rendu Sí, ñane rendu hína. Iporã ñamombe'u oime ka'aty che angirũme lo mitã Ombojy ka'ape, ahora lo mitã ja oime arã oinupãva hína. Ñande jakai'u hína. Omongu'íva hína. Ha ñande jaguereko ave ka'a porã che angirũ. Upéicha profesor. Sí, upeichaite. Ha ja'evéna jahávo. Emiliano R. Fernández ningo ha'e va'ekue peteĩ bohemio, bohemio hína pe okorrea. Ha'e peteĩ, ha'e la imba'epu reheve, imbaraka reheve oiko oikundaha ñane retã tuicha javeve. Ha ha'e ou va'ekue ha'e haguéicha nde ou hekove heñói yvysunu. Upéicha héra amo Guarambarépe peteĩ peteĩ lugar yvysunúme. Ha upéi karia'ymi rire ja osẽma oikundaha ja. Ha heta rupi oiko. Oiko Ysaty rupi, oiko Sapukái rupi, Pedro Juan Caballero, upépe oho avei. Ha San Pedro, oikuaa Mandyju, ha upe oho, ha'e oikundaha upéi, Puerto Casado oho avei, Puerto Pinasco oho. Rancho Carambola he'i péa Brasil-pe, ha'e pe Brasil Mato Grosso peve, upéi oiko, okorre oiko. Ha mba'e la iprofesión ha'e aparte de la mba'epu, upe tiempo-pe la mba'epu ndojehepyme'ẽi voi. Mante Guaripóla mírente ha ha'e omba'apo de carpintero, ha'e obrajero, ha'e oivyru ka'aguy, oity yvyramáta háchape. Ha oñangareko estancia-re, guardabosque ningo ko'ág̃a, upéva oñangareko, upéva ambue ñe'ẽme. Upéi oho omba'apo pe taninérape, omoite Puerto Pinasco, Puerto Casado, Casado, Puerto Casado-pe. Carlos Casado upéva héra taninéra, omba'apo upégui. Ha upéicha oiko opárupi, upéi oho oho la guerrahápe, Chákope, ha upéi ou riréngo ou ojehu chupe la desgracia ajéva. Ambue tapicha ombyai chupe. Ha upéva ha'e la Emiliano R. Fernández, upéva la hekove umíva la ojekuaáva aja, porque ndaipóri va'ekue voi niko la kuatia Abel la ndojejapói voi ha ha'e peteĩ kuatiami ha la iviro ilápi reheve ojapo la verso. Ha upéicha ojapo avei Adiós che parahekue. Ojapo avei ha'eve. Ñahendumína avei. Llena el alma de suspiro, hace grita serape, adiós Eve Ajagüe, adiós lugar preferido. Como aquel tiempo cumplido, lo que ya boca tuete, la jaseira boyepe, el destino se obliga. Anga y pájaro que ya, adiós se para que cue. Adiós se sombra cuemí, adiós soñado lugar. Tal vez momento fatal se separan de Jegui, pero durante a vivir, yepe momomburbe, areconen de mi amoroso pensamiento, lo que se ha llevado algún tiempo, adiós se para que cue. Adiós sombra inolvidable, mi dicha, placer, mi gloria, no buena cata en mi memoria, en mi mente invariable. Mi destino irremediable, oye, cumplita, sereje, paupe, mare y pajaite, pangan de apuraje. Y tenda yubei, adiós se para que cue. De maltrataron tú, de yo pero cuarajú, hoy tiramos de bote, caupeire y un de pirú, pero se mora y cuidan en dereje, corregan entero huele y coge mi vejagua, y el viento y un peguará, adiós se para que cue. Tal vez algún pasajero, un peire, yurecaicú, remo, guajejo, putú, de sombra, peojaza, cuevo. Calma, feliz y sosiego, te goza, ñoño, nive, hacemos, siete, ay, me van de jehui. Me ponen a sufrir, adiós, se para que cueve. Péicha ha'ete moĩ ñahendu para morĩnte purahéi adiós che parahekue. Kyre'ỹ ñande polka ñahenduvéina. Ha péicha ñañangue ojereporta ñahendúhina la gente de Jasykañy teimína che Luca-pe g̃uarã ñanerenduhína. Osẽ porã ñane rembiapóina he'i. Oĩ ñanerendúva? Sí, ñanerendu. Ha iporã la oĩramo ñanerendúva ha ontendéramo la ja'éva hína ha ontendéramo la ñande purahéigo. Katu ñanerenói. Eh? Katu ñanerenói ahí. Ikatu ñanerenói. Al 85 95 95 88 pe ñane mbyryñe'ãpe ñande mba'apoha renda py'ã. Ha'ete vaina pero fecha ñambojeguaka jaho ñane rembiapo ha vaina kai'uhápe purahéi jakai'u ñane irũnga ndive hína. Jakai'u ka'aporã changuirũ. Sí, ka'aporã changuirũ. Pero la ñipo la jaipota ñaína niko jaikuaa jaipota ojekuaa de que Emiliano R. Fernández tapicha marangatu, tapicha katupyry ha hetaiterei mba'epurãngo ha'e ojapo, hetaiterei verso, hetaiterei ohai kuatiáre ha upéva upéva la ñaromandu'áva ñaína ko'ág̃a. Hekove jey hague hína, porque ha'e heñói va'ekue ambue ára, pero hekove jey peteĩ árape ko'aichaguápe, 1949-pe, aréma hína, setenta y 73 años ojapo, 73 años la hekove jey hague. Ha ndaipóri, ndaipóri je tesarái chugui. Oñe la ha'e nomanomo'ãi ha'e, nomanomo'ãi porque ñande voi ñamomba'eguasúta ha ñamombe'úta, ha ñamombe'u voi ha ñamombe'úta tapiaite la mba'épa la hekove raka'e ha jevante, ha mba'épa la ojapo, mba'eichagua purahéipa. ojapo peteĩ purahéi. Ha la Emiliano rembiapokue heta heta mba'e mbopuharakuéra oipuru ha opurahéi. Salud che kuruguaty, nda'i salud che kuruguaty, salud Che parahekue. Che parahekue, salud che parahekue avei ojapo avei ha'e. Ha upéva ombopu hína Flaminio. Flaminio Arzamendia. Ñanduvi. Llena el alma de contento, amo pyahu che rape, oipeju che rekove, las alas de nuevo aliento. Og̃uahẽ jey el tiempo ama'ẽmívo nde rehe, siquiera sapy'aite, ko'ág̃a ko ahasakuévo, che ahamiéta yvatévo, salud che tarahekue. En mi inspiradamente, jepiguáicha nde reko, ha ipoty che korasõ, ndéve g̃uarã para siempre. Che ánga kuápe ko ndénte reikóva ymaite guive, Pinasco ndéko ha'e, che rekove myatãhára, nde raju rohecha. Salud che parahekue. Tu eterna primavera che purahéi rerekua, ka'aguy potyrãkua, pévape reñemondéva. Tu pintoresca ribera ndaijaveguái mamove, ha upe umíva rekose, aju ndéve apurahéi, ymaite ndorohechavéi, salud che parahekue. La furibunda tormenta nderata oakokuehe, che ke pe ahechava'ekue oñekumpli al final de cuenta. Esta ráfaga violenta anichéma nde'uve, che kuarroga nderehe, Vicente nderayhuhára, ndaipotýi katu nde ára. Salud che parahekue. Tal vez otro forastero nde yvyraguy popyrũ ha cheichaite nde rayhu con un amor duradero. Y el vespertino lucero tohecha nde pyhare ha che ndehegui ag̃uiete ñaña porã ipohãnóvo ha'éva'erã che ahóvo. Salud che parahekue. Ndaijojahái ajépa Abel, ndaijojahái, ndaijojahái ko'ã ko'ã purahéi. Iporãitei ko solo ñande purahéi ipuhéi java. Ha hi'ãite arã niko ñane angirũnguéra mba'embopuharakuéra, ñane músico-kuéra Kuruguatyguáva, Villa Gatimygua ha Jasykañygua ha opa rupigua oñeha'ã oikuaa ha opurahéi Emiliano rembiapokue. Umía la hi'ã. Hi'ãite ajépa. Upéva ikatu hag̃uáicha, porque ñahendúramonte jahayhúta. Upéicha Ha nañahendúiramo ndajaikuaamo'ãi ha ko'ág̃a ndahetavéima ha'eháicha hína. Puhoekuéra no nomoĩguasuvéima voi la ñanemba'éva, porque he'i no la juventud nohenduséi he'i. Ha nohenduséi porque ndoikuaái. Ha upéi la mayoría ko'ág̃a juventud paite ndemo'ãi la ojapo la programa ave. Eh? La mayoría juventud paite la programa ojapóva. Ojapo hikuái ha medio umi tarova meménte pues. Y sí, upéicha profesor. Ha oñembohúva ambue tetãgui. Upeichaite. Ñande jarekohápe peichagua purahéi ningo natekotevẽiete voi ñahendu la mombyrygua. Upeichaite. Ñane mba'éva, mba'épe nañahendúinte ñane mba'éva ñande. Ha ñahendu, ñahendu, ñahendukamína chupekuéra la última letra ojapo va'ekue Emiliano Reverdez, ñahendukami. Ndaipóri otro, otra Otro versión. Otro versión va. Otro. Ya, jeperkata si aguereko ángo. Ñahendúva, ñahendu. Ha peko imbáina. Ha hetaitereíngo la ohaía la. Sí, pues. La, entonces. Somos del dúo Quiroga Ferreira, A ver. aquí con el compañero Elvio Benítez Ruiz Díaz en el arpa y mi compañero de siempre, Marcelino Quiroga. Hace 47 años que estamos en el canto y queremos ofrecerle nuestro repertorio, Emiliano Re por sobre todas las cosas. A ti, flor de mi vida, selvática azucena, corote yacueteo, adiós te dejaré. Las más tristes palabras que en mi labio suena, ko'ág̃a rehendúva che chína ipahaite. Secaronse las flores de mi vergel soñado, ha kapirupairema upe che yvotymi. El raudo torbellino, impío y malvado, umi aipotava'ekue oitypáma chehegui. Mi pobre vida enferma, muriente ya dormida, mba'e mba'asy poguýpe che arakarõ. Allá ha'etéma iproso ñande péicha iporã ñande purahéi hína. Ñambojeguaka jaha ko puraheve key'uhápe purahéi. Ñane rendu ñane nguéra hína Coronel Oviedo-pe. Ohendu la programa, ohecha ohendu la programa. Iporãve la oiméramo ohendúva javy'aiterei hendive. Ñanemaitei chupe g̃uarã. Ñamomaitei ha jaguerohory. Porque péva ndaha'éi prohibido ko ojejapóva hína. Ñaromandu'a ñane mba'éva, ñane mba'e teetéva, ñande polka paraguaya ára ha mba'éicha rupípa ojeguereko ko 15 de septiembre polka paraguaya ára ramo. Oñemomba'eguasúvo hína hetaite tembiapo ojapo va'ekue, hetaite purahéi rã ojapo va'ekue Emiliano R. Fernández. Emiliano R. Fernández la ha'e isy héra doña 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 Bernarda Rivarola ha'e. Upéicha héra. Upéicha héra. Ha ha'ékuri Fernández Rivarola va'erã. Péro ha'e omoĩ la isy apellído raẽ. Aja, ndéiko mba'éicha la nde réra nde apellído? Benítez. Ha no ha la upe riregua? Cabrera. Eh, Benítez Cabrera. Ha'e Cabrera. Cabrera la nde sy? Héẽ. Ijapellído, héẽ. Ha omoĩ Cabrera raẽ. Nde, nde la Emiliano rire kuri emoĩ amo'ã kuri Abel Cabrera Benítez. Péicha amo'ã kuri. Héẽ, upéicha. Og̃uahẽve ñande mensaje, profesor. Señor. Og̃uahẽve ñande mensaje. Saludos, he'i Abel ha profe Vivero, he'i ñande ñane angirũ Abili Ortiz. Eh, karai Abili, eh. Ñande recha ñane rendu. Eh, gran folclorista ahí. Ah, tetã, la tetãrayhuharakuéra folclorista. Ha la folclore niko ñande purahéi, ñande rembi'u, ñane ñemonde, ñande, ñande reko. Será ko ñane angirũ Abili opu'ãma. Eh, eh? Okai'úme ko ñane angirũ Abili oĩna. Mba'e ndoúi katu. Oña la kai'úma oĩna ja. Oñeñapytĩva. Oñeñapytĩva. Maitei rory Abelio. Oiméramo oñeñapytĩva porque Emiliano ndo ndo upéva ndaha'éi upeichagua. Emiliano noñeñapytĩri va'ekue. Upévare la oikundaha árupi ha opárupi. De aquí para allá. Ha doña Bernarda Rivarola va'ekue héra la isy. Ha la itúa katu Silvestre Fernández. Silvestre Fernández héra va'ekue itúa. Oguereko peteĩ ita'ýra héra Laureano Fernández. Amalisia oikove gueteri upéva, ne'ĩra ramoite nda'arevaíri ahecha este dúo Alo Yma ojapo peteĩ purahéi Kapiatápe, upérupi oiko hína. Ha péa, péa la jaguerekóva la jaikuaáva la ñande purahéi apoha ikatupyryvéva ko ñane retãme, Emiliano R. Fernández. Ha ndéiko oikuaa Abel moõpa oĩ hetekue. Ndéiko. Moõpa la oĩ. Moõpa la oĩ ha'e. La ha ha'e moõ oime, oime yvágape. Emiliano oĩ yvágape. Ha'e oĩ Tupã, Tupã ndive ha'e oĩ. Ha la hetekue hikuái moõpa oĩ, Panteón Nacional de los Héroes-pe oĩ. Moite. Paraguaýpe. Sí, sí, aikuaa. Upépe oĩ umi katupyrykueténte hína. Ndaha'éi la oimeraẽ rei ohóva. Ha upépe oĩ ha'e. Emiliano R. Fernández oĩ Panteón Nacional de los Héroes-pe. Ha'e la hetekue opytu'u. Oĩ hína upépe. Ñande recháina María Elizabeth he'i ñande ja'umína la mate he'i. Mávapa hína? Ha Miriam Elizabeth. Miriam Elizabeth. Héẽ, ja'umína la mate he'i mitãkuña ñande. Añete. Héẽ. Ha ñahendukána chupe ipurahéi entonces la este ñahendúma niko la última letra. Ñahendúma, ñahendu siete notas musicales pe ñahendúma. Jaguereko oĩna preparado upéva. Ha ya, ñahendukamína siete. Donde te has ido viene mi vida, ídolo mío. Vamos pa anga y mi potida nerekove. Y yo pa noso te busco Manuel y desvarío. A te sabe pe a grupo y mi banda tapere. Recuerdo grato queda grabado en mi memoria. Se corazón ya vengo ye hoy va maguare. Cuando tú sola fuiste mi dicha, mi fe, mi gloria, de puka bupe, mi reyo heiva, reyo hei mi va sereko. Toda vida enferma busca su ocaso. Ne pore'ỹme ko che amanóta ko'ẽramoite. Eduardo Agudo de ausencia proya pedazo, che korasõmente che kutúva reho guive. Fatal destino ko mano impía me ha truncado. Ku nendivénte ahasava'ekue mi vy'a mayma. No muy remoto cuando vivías junto a mi lado, Ñaimo'ã'ỹre oimévo ára, oimévo ára reho hag̃ua. Sol de mi cielo, luz de mi vida, lejana amada. Eju jeýna, eju jeýnte ani amano. Ven que te aguardo en esa choza tan desolada, che anga che pópe añesũháme roha'arõ. Late mi pecho con vehemencia, con loca ansia. Che jyva ári hi'ãgui chéve reime jey. Y se enmudece mi larga vista por la distancia, y che ñe'ẽme ndaikatuvéiva, ndaikatuvéiva rohupyty. Si tú supieras de mi nostalgia y dolor mío, katueteíma remyangekói ne techaga'u. Aunque ya vives en el dominio de tu albedrío, vy'a hatãgui reho reity, reho reity ko che mborayhu. Aunque ya vives en el dominio de tu albedrío, vy'a hatãgui reho reity, reho reity ko che mborayhu. Ha purahéi ijoheipyre ko'ã Emiliano rembiapokue. Héra ha'e hína Siete notas musicales. Musicales. Sí, iporã purahéi ñahendu Ñane angirũkuéra ñanerendu ñane profesor. Ñanerendu ñane Ñanerendúpa hína. Sí, diferentes puntos ajépa. Ha iporã ñamomaiteimína Luis Alfonso primero opáyma. Mba'éiko la Luis ha profesor Lorenzo. Nohenói Ha ñahendukamína profesor Lorenzo peteĩ purahéi. Rombe'u che hína kuri Abel peho hague la la este Pueblo Guavira Poty. La moõ la mejor acá. Caballero Pueblo. Caballero Pueblo. Sí. Ha upépe oĩ timbo Compañía Guavirá. Timbo ojero'a. Oĩti. Tape ári oĩva ahí. Oĩti. Ha upéva Emiliano oikopyre upérupi ha ojapo péva ko purahéi avei. Guavira Poty ñahendumi. Ñahendumína. Che mbarakami ha che tendepóva, reikuaapaitéva che mba'embyasy. Aropurahéita ko che ahayhuetéva mombyry opytáva Guavira poty. Caballero pueblo che pepo mopẽva, ikatuve'ỹva ndehegui aveve. Mitã tyre'ỹicha che mbopadeséva ahechave'ỹrõ ku savalakue. Imbojero'a tape ári oĩva, upépe vaicha osẽ oñembo'y. Che kamba porã ijao umíva ryakuã porãitéva guavira poty. Ani repena tekoviápe rendaipóri kuña nde rekoviarã. Che mbarakami ha che tendepúva. Emokana chéve ko che resay. Mopĩ chehegui mba'asy añandúva hechaga'úgui guavira poty. Radio Popular Karameguágui ha gui ha Abel Benítez katupy ikatupyryháicha ha'e ohesa'ỹiño ha ohenduka ñandéve purahéi Emiliano-re memete voi. Guavira poty he'i. Ha. Guavira poty he'i. Héẽ, Guavira poty ha'éngo oikopyre voi nde nde reho raka'e la Emiliano rapekuégui nde. Amigo. Ha eh. Emiliano rapekuégui ko heta oĩ la oguataséva péro ndaikatúi ningo porque ha'e ku ikatupyry. Katupyry Ha porque ohohápente ojapo purahéi. Umi tiempo ko umi ka'aguy profesor. Ka'aguy, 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 ko'ag̃aite peve oĩ ka'aguy. Ko'ag̃aite peve oĩ. Aja. Sí, jareko ñehenói. Ha'éko oĩ ñanerenói. Sí. Ñahendumína. Buen día. Mba'etekóiko mbo'ehára upéicha avei Abel Benítez. Eh, mba'éiko Luis. Luis Alfonso Quiñones. Mba'etekóiko. Opekuára ka'ay hína ka'ay rykue ko'ápe che angirũ ka'a che angirũ rykue ho'úta hína mbokaja ku'ieve. Añetéicha, upéva nemohesã. Oĩ popuroso barrio industrial-pe. Ateia niko che amigo mba'e guasu, ateia niko ñagueromandu'a hína 1949 Emiliano R. Fernández hekove jey hague. Ha upéicha avei el Gran Paraná, Luis Alberto del Paraná, un 15 de septiembre avei hekove jey va'ekue. Upéva rehéngo ñandekuéra ñaime porque Sa'íma pukoe rupi ahendu mbo'ehára oĩva omomandu'a ni ñande ndañañemandu'áiramo Emiliano R. Fernández ha Luis Alberto del Paraná ha oiménengo ko'ág̃a canal-kuéra ipi algunos amigos oĩva gueteri avei ñande rapicha tuja oĩta hína ndaimandu'áva la fallecimiento de Emiliano R. Fernández la partida del 1949. Imandu'a hína ko pokãitéma ñahendu ñaína la redes social ha la televisión ha radio rupi. Ha che amigo rofelicita aju haguére emoirũ ñane amigo Abel Benítez-pe ko ára porãite ja'e arã ndovaléi ko ja'e ivaiha porque igustoiterei ko'ã karia'y en aquel tiempo ha ko'ág̃a peve ñahendúramo pe hapykuerekuérape ha ojapo va'ekue hikuái pe Purahéi oguenohẽ akue pe iñakã kotýgui ñane angirũ Emiliano Rivarola Fernández ha upéichante avei El Gran Paraná oho va'ekue avei ñane retãgui ha oho recorre en el mundo entero, Europa, Inglaterra, todo Francia, Alemania, a los grandes países europeos orecorre va'ekue avei ñande purahéi reheve. Ha un día como hoy, hekove jey hague avei imitãitéve Luis Alberto del Paraná oho raka'e mbo'eha mo 35, 36 años kuéra oguereko upénte oĩ raka'e. Ha Emiliano R. Fernández avei katu 1949, 15 de septiembre. Oime oĩ la pe Crispín Ahorite oescribi va'ekue pe Tupãsy en el Campo-pe he'i oĩ hína ko septiembre 15 ára. Ha che mbovy'a mbo'ehára ahendúre hína reime hína upe mbuko'épe. Ha justamente otoka ore la oportunidad mbo'ehára Lorenzo Fermín Galeano ndikui el 5 de enero del año 2022 rohókuri rovisitami la Caballero Pueblo, roho avei rovisita la estación la ñane tren mba'éichapa oĩ ko'ág̃a ñañembyaipa. Noñepenavéi hese idejado ha upéva omombe'u che rapichakuéra hijedáma kuñakarai ha karai oĩva pueblo Sapukáipe. Ápe heta karia'y kuñataĩ karai kuñakarai okaru va'ekue trabajador he'ise ñane tren oiko funciona tiempo-pe época de don Alfredo Stroessner. ofunciona va'ekue la ñane tren mbo'ehára ha upépe heta okaru va'ekue obrero, heta okaru va'ekue upépe trabajador oĩ va'ekue porque omba'apo la tren ha heta tapichápe upéva ideprovécho va'ekue upéva che aha iapoko hese ha pe che avatón-pe añatõi la tren, porque ñane tren tujakuemi opyta la pueblo Sapucaipe opyta parado aje, upéva opyta rire upépe Isarambipa va'ekue la trabajador, la trabajador upépe okaru va'ekue, oiko porã va'ekue, okaru porã va'ekue itrabajokuére, isudor-re, ohopa mba'e ojapóta aje porque ndoipo'ivéi la maquinaria omba'apo va'ekue ha omongaru va'ekue heta mba'apohárape. Ha upéicha avei el 5 de enero ka'aru las 4, las 5 de la tarde, 5 de enero, Roho va'ekue rovisita la Caballero Pueblo, che pepo mopéva he'i ha roho va'ekue la timbo jero'a tape ári oĩva. Roho la compañía Guavirápe, roho roporandu la ña Apolonia Delgadillo pe rotopa hese okorre upe upe ha roguejy che aguejy hendápe. Roporandu chupe moõitépa oĩ la timbo jero'a ha omombe'u porã ore moĩ mba'etépa. Ha upépe roho va'ekue aĩ mbo'ehára roho che aja pe ijypyetépe ha che ha'y osyry upépe mbo'ehára. Upéicha Pe ha che ajapo kuri pe oĩ hína apu apu jeépe Abel Benito oheja kuri. Sí, Péro che señor. aha kuri amomaiteívo la kamba porã ijaohumíva. Upe araka'e peteĩ kuñataĩ porã oĩ la Guavira poty omano la ihentekuerami aĩ aka'e ha Entonces iluto, más con la luto oñemonde la kuñakuéra omonde la luto la ihentekuéra hekove jey ramo. Entonces upéicha aka'e la morena porã omano ramo la ihente ha omonde la lutomi, la aohumi. Ha upéicha rupi aka'e la che kamba porã ijaohumíva herakuã porãitéva guavira poty la timbo jero'a tape ári oĩva upépe vaicha osẽ oñembo'y upépe che aguahẽ kuri a través de mbo'ehára Lorenzo Fermín Galeano ha Abel Benítez katu ofirma ha mba'eve oĩ ne'ĩ mbo'ehára mba'eve oĩ ne'ĩ ha ofirma ore mbo'ehára Lorenzo la mba'yrumboguatápe ha che katu la amombe'úva la aikuaamiháicha ha rojapo kuri peteĩ historia neporãva Mbo'ehára che guarã ha oiméneko hetápe guarã. Péva roheja kuri la recuerdo la Guavirá poty con la compañía Guavirá la Caballero Pueblo-pe. Che avei ahaguahẽmi kuri ko ñane retãpýre areko la oportunidad ya a través de nuestro amigo Lorenzo Fermín Galeano ha ahami avei. Asẽmi aĩ che ataypýi ha aha atopa la Emiliano reko hague. Nde la reho la Emiliano rapekue rupi rekorre. Ahami. Iporã vea Luis. Upéva che ha'e-hína-gui, peẽngo pereko peteĩ virtud, peteĩ Tupã ome'ẽ peẽme peteĩ mba'e guasu la purahéi ha pe mba'epu. Ha upévago la mba'epúko ogueru ñandéve vy'a ha ome'ẽ ñandéve tranquilidad. Ha péa upévare la maymáva Ñamomba'eguasu ñaína ñane reñói hague, jaguerovy'átavo peteĩ heñói hague ñane angirũ, niko oĩmante arã la mba'epu. Ha la mba'epu ñanemba'éva niko ñanetranquilisa ha ñanembovy'a. Ha upéva la hi'ãite arã. Ha ndahetavéi Luis, ndahetavéi la ñane angirũ mbopuharakuéra la Ko'ág̃a ivai voi jepe ko la aporte aja, péro ndahetavéi la Emiliano-icha. Emiliano ndaje raka'e no, ha'e no ndojeruréi voi mba'e toñeme'ẽ chupe alguna cosa la ombopu hag̃ua, ha'e ombopúntema voi. Ha'e de golpe ha'e imbaraka ilómo voi oiko ha upéicha, upéicha okorre raka'e. Ha ovy'a che renói haguére don Luis ha. Iporãitei mbo'ehára ha iporãite ko ñahendumi pe ñane angirũ Paraná. Eh, no, ña, ña, ñane, ñanemandu'áta ñaína péa ko programación ko ojejapo mokõivéa peg̃uarã hína. Ko'ág̃a Emiliano. Mbo'ehára, iporã, iporã porque Ko'ág̃a. péa ñande ku guasýpe a lo mejor nde ha chéntema péa la jajapo ha jajapóta gueteri la jaikovemi aja ha Muy agradecido ha entero ñande rapicha ohendúva hína kuña kuimba'évape g̃uarã peteĩ fuerte abrazo ha che amigo teia ha'e hína jey que ojei hague Emiliano R. Fernández 1949 ha Luis Alberto del Paraná como che guamo 72 o 65 bañame oĩmba hína historia pues. 1900, 1974 ha'e ko jey. 64. Che aju riréma aka'e, che año aju akue 1969-pe, ha che aime riréma aka'e oho raka'e Gran Paraná. Aguyje mbo'ehára Abel, ha péicha pohendu. Nde avei aguyje, aguyje, aguyje Luis Alfonso Quiñones ha'e ko mba'e mbopuhára. Ha oĩ peteĩ Despierta mi Angelina hína jahekami ñande péape oñeromandu'a hína pe Emiliano ityvy ijyvy ityvy ári ojepurahéi ñahendumíva. Upeichaite, profesor. Ha oĩ ñane renói akue ikatu ñane renói jeýna ajépa. Eh? Oĩ ñane renói akue hína ikatu ñane renói jeýha. Ñahendu, moõ. Oho jey oĩna, ko'ag̃aite ou jeýva. Ah, oĩte. Ha no hína. Pero ikatu ñahendu aje la purahéi. Ikatu ñahendumína purahéi péa. Ña, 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 No ndaha'éi péa. Otro. Otro hína. Ya, ya. Jajeporkáta otro, otro. Péa peteĩ oñe'ẽ oĩvo péa Emiliano. Péa Johnny Walker. Johnny. Ograva va'ekue hína Johnny Walker. Este ha'éngo Saldívar. Cabaña Saldívar piko ijapellido hína pe karai Luis mante la oikuaáta. Ha upéicha ñamombe'u ñaína Emiliano R. Fernández hekove jey va'ekue peteĩ 15 ára, 15 de septiembre árape 1949. Por ley, por ley número 4366, Día de la Polca Paraguaya, upéva oje, oje, oñedesigna, péa oñe, oñe, oñeme'ẽ péa ko ára, la Día de la Polca Paraguaya, oñereconoce por ley hína péa, 4366 la número de la, de la ley. Ha heta ha'ehaguéicha hetaite la purahéi ojapo Emiliano R. Fernández. Ha oĩ peteĩ Despierta mi Angelina ojapo hína pero oĩ peteĩ grabación ikatúramo upéva la ijeguaka porque upépe ngo oho o. Ajeporeka ñande profesor purahéi oñe'ẽmba bien o che. Eh? Oñe'ẽmba bien che. Eh. Ajeporeka ñande vecina. Ejeporeka hína. Sí, ikatu ñande renói también ñanenga. Ha Ciertoitéko la Luis he'íva, pe día ko ñaromandu'áta avei, pero ña ko la ñane programación hína péa rire, ñaromandu'áta hína Luis Alberto del Paraná Katu avei. ñahendu Tupãsy del Campo upe aja hína mientras tanto. Ñahendu, jajoka El poeta suruku'a Crispín Abrites escribió estos versos el 15 de septiembre del año 1949, día en que falleció Emiliano R. Fernández. Esta letra el mismo autor le dedicó sobre su tumba el día del sepelio. Crispín Abrites durante 5 años pudo recorrer el país cantando a dúo con Emiliano R. Fernández. Bardo blanco de mi tierra, el zorzal de cepa pura. Hoy con lágrimas y amargura de tu área añe'ẽ, fui soldado de la guerra, fui testigo de tu fama, fiel cantor guyra campana, Paraguay korochire. Tupãsy del campo yvága mimbipe reime vareína Ajúniko aína che promesa mínte rapagase Para seha ára la muerte otentarõ che symi mejilla Purahéi porãve apaga hag̃ua omandava'ekue. Tú noctámbulo la guitarra con tu madre hoy te llora y tu hermano que te añora oheka nde rekove como huérfana cigarra en un tétrico follaje al compás de este cordaje ahupi nde rekove. Ne'ĩra voi nde rekearase aikuaa el canto Tupãsy del campo nde rehe añónte ama'ẽsemi Ndahi'ãigui chéve orrompedorava con mi agreste canto Ni la cheque blanco nda'eséva nunca otroperei. Todo el mundo en velorio ko septiembre 15 ára ha yvytu nde rayhuhára ndoguatái ange pyhare. Los bullizos y jolgorio ko yvy ári okirirĩma ha ysyry oñepomoĩma oñembo'éva avei nderehe. Amambái roguépente romondeséva pene yvágapýpe ha che pende pýpe mbaraka che pópe tañembo'e. Ikatu hag̃uáicha amano ha'ára che monde yvotýpe ha py'a rorýpe Tupãsy memby jaha chendive. Las estrellas y la luna ñaimo'ãnte opukavýva. Ha he'íko ore kyvýko péina oúma orendive. Ángelkuéra avei ombopúma imimby yvága peguáva, oipe'ávo Ñandejára Emiliano-pe hokẽ. Mundo pyroĩva yvoty maymávape reipotypáma, ha che jaipe'áva iporãnguete che puraheirã. Ha sin violeta clavel pytãite rosa siete hermana, yvoty ko'ãva amoirũta ndéve coronarã. En los ranchos más humildes, en los bosques más lejanos, ñahendúko Emiliano-re oikóramo mandu'a, que escribió a su Matilde y a las flores de sus sueños, esos versos halagueños Paraguay poty asuka. Ag̃ui rejapóta nde gustami háicha che rekovemígui, sapy'a mano rokẽrã pya'ete che visitami. Ajuva'aína yvága mymba nendive cheségui, mombyry asyetégui apagávo ndéve che promesami. Ijoheipyréva purahéi, ijoheipyréva purahéi ha la oñe'ẽ omoñe'ẽva avei omombe'u. En los, en los ranchos más humildes y en los, en los montes más lejanos he'i. Ñahendu imandu'a Emiliano-re oĩramo mandu'a, ha ciertoite péva. Upeichaite péva. Ha ñanerendu ñane pero opu'ã ñamopu'ãmbaitéma oicha ñande. Opu'ã, ohendu ha. La amiga Liliana. Mba'e guasu ko hína péva, Luis omomba'e guasuetei voi, porque ha'éko ohayhu, ohayhu puroite la ñande mba'epu ha ñande, ñande folklore-pe. Mayma ohayhúva, mayma ohayhúva péva ko, ko La ndohayhúiva la polka ndojehayhúi voi ha'e. La polka ndohayhúiva péva ndaha'éi paraguayo ha'eháicha che. Ikatúi. Upeichaite Mba'éicha ndehayhumo'ãi ne retã, ne retã purahéi, péva la polka paraguaya. Ha omombe'usemínte che avei peteĩ experiencia, peteĩ che añemongeta va'ekue, don Vicente Contreras, ohóma apyre'ỹme, don Vicente Contreras, ápe oĩ ihentekuerakue, itajyrakuéra, Ha'e opuraheipyre avei, ha'e músico va'ekue, don Vicente Contreras, ha opuraheipyre Emiliano-ndi, amo Pedro Juan Caballero, pe Brasil rembe'y rupi, upe rupi ha'e opuraheipyre la Emiliano-ndi raka'e. Ha'e ajapo va'ekue chupe peteĩ reportaje ha rahaka Radio Nacional del Paraguay-pe, ikatu hag̃uáicha opyta avei ñeñongatúpe ajéva nde. La ha'e omombe'u va'ekue, ha'e mba'éichapa oiko raka'e Emiliano R. Fernández ndive. Entonces, péa ha'e hína la, la recordación. La recordación, la valoración, porque ñamomba'eguasu ñaína, péa he'ise valorar lo, lo que era Luis, Emiliano R. Fernández. Ha Concepción jerére nahekãmi, ñahendukami, upépe ha'e oikundaha paite raka'e upérupi. Ha upéva peteĩ este, ohai va'ekue katiáre ahí opyta, opyta Ha ñande. Opurahéina Néstor Damián Jire. Néstor Damián Jire. Ha Ndaipóri piko ha ñahendu upéva, o sea, Juan Carlos Oviedo umíva ko opurahéi va'ekue ahí, Concepción jerére. Tane toa jire. Ya, ñahendu katu. Pende valle peiko'ẽ, guyra iñextrañoitéva, Concepción era peiméva, peñembyaty che rehe. Ko'ápe pohechase, aunque soy desconocido, Aju nde poñandumívo siquiera sapy'aite. Puerto Casado-gui aju, ajekýi sapy'ánte, ndaha'éi de atorrante, asẽva moño yvytu. Pero ko'ápe añandu, penendive avy'áta, ko'águi katu aváta, kyvõre kamborayhu. Che pichomíme va'ekue, aikomi pende apytépe, primera zona cuartel-pe, mitã katãite. Trece años upe hague, ndaha'evéima soncera, opáma che yvotykuéra upe tiempo-pe guare. Ko'ág̃a tañatoimi, Ko'ã opu'ã pyahúva noiméipa algún che rayhúva Kuaina ra'y morotĩ Che suerte che michĩmi Tamoneĩ la che áma Porque che añandupáma Tujágui ñemo'ag̃ui. Upévare ajapura ko ivaíva ro'ýpe aiko dos peligro guýpe che ata térã kaipa. Upévare aha'ãmba asẽ pe tanimbupágui mama cocina ruguágui aityvyro che chara. Che mborarijo ro'y ha asẽ ajeheka ndatopáipa che irũrã ho'o porãva pe y. Taikogua ta'itavy jepémo hesakuape ndaha'éi tama guive aquello ava mbyky. Ko ciudad-gui asẽ vove, un rincón ahechamíta, y Bogotá asavíta, yma che vy'a hague. Upégui tahasave, requejo ha'e Belénpe, oime peteĩ almacénpe, che poncho peñava'ekue. Upégui tahamive, tag̃uahẽ Pelipa'ípe, upégui katu Kalípe, tajukami sevo'i. Oime kapi'i katĩ, ñande pytu ombyakúva, oime mi nombre garruda ha el puro guavirami. Porque talado taha, tasepa sorunde'ýpe, umi araujo reindýpe, tambopumi mbaraka. Upe rire tahasa, pe Guyari ka'atýpe, Callejón Juguapovýpe, La Torre-pe tapyta. Ijamirõ asẽ, ajovake ypanéme ha umi Pedroso rokẽme, tajako'ẽmba jave. Tahechami mokõive, tajýra estrella temprana, Fidencia ha Marciana, ta'a che re'õnguete. Pejatapo hechami, Lozana Concepcionera, amombe'úta che réra, ikatúngo poservi. Che aikóva añemi, en esa selva lejana, che ha'e guyra campana, guyra pepo morotĩ. Péicha ha'etéma igroso ña Concepción jerére. Upéicha Concepción jerére ha'e oguata opa. Ja jareko ñahenói. Oĩ ñarenói? Sí. Ñahendumíne. Ha. Buen día. Ave ñe'ẽ profesor Lorenzo Alano, che mbovy'aite ave la ne angirũ oĩ nendive hína profesor Vivero, felicitaciones chupe, ha'éngo peteĩ mbo'ehára polka rayhuhára ha péicha upe ou nemoirũ este día en el día de la polka paraguaya, pévango mba'eguasu hína ha ñandekuéra mante niko péicha ñajofelicitáta ha ñame'ẽta ha ñainculca hag̃ua a los jóvenes de vuelta para que quiera la música paraguaya, para escuchar la letra, la melodía de la música. Heta mba'e porãko he'íta ñande polka paraguaya-pe he'i ha upéva la chembovy'áva ñambohasa ko'ã música iporãitéva ha'éva la Emilianore he'íva lo mitã ha ñango heta letra porã oguerekóva ha heta poesía porã oguereko la ñahendu hag̃ua ha Hoy en día ngo la juventud heta oĩ nohendúi a la música solamente pe ruido-nte la oencantáva chupe pe ruido bum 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 he'i asy. Ha upéicha, upéva ko puroite Emiliano. Emiliano además che aínte ya romomba'e guasúma Emiliano che porque rehayhu avei la ñande polka. Pero ñahenduka, ñahenduka arã ñane ñemuñarekuérape, ñane angirũnguérape ha jajapo mimi arã la Aty kokuehe ejapo haguéicha Luis Alfonso hógape, ojejapo haguéicha ótro nde rógape, ótro che rógape, jajapo la ha ñane mba'embopuharakuéra to toñemboja upépe ha topurahéi ha jaguerovy'a. Péako la péante la rojapose ha ame'ẽ hína aguyje Abelpe porque ha'e che ahenóikuri chupe jajapóna peteĩ programación. Ñaromandu'ávo ñaína, porque kuehe añemongeta kuri Carlos, Carlos Godoy, Chopin-ndi, ha he'i che ndahyapuiete mba'eve he'i. Ha la Asociación de Músicos niko ovalora mo'ãkuri ko ára kóvape ha ojapóma peteĩ atymi, peteĩ una hora, dos horas aje ande. Pero oimérõ ko la heta la tembiapo hína avei. Upéva la. Che mbovy'a la péicha peteĩ je'íma aime japytaka pende rehe ha upéi ja aikéma la Facebook-pe ahechase ha ahenduse ave ha upéi aikéma la Facebook ahecha ahendu ha entonces che mbovy'a upéva felicitaciones ndéve profesor eikóre ha'e la polka paraguaya rapykuéri polka ichamame he'i oĩngo ha chamamengo ha'e avei la peteĩ ñande género musical paraguaya avei upéva ha upévango ha'e peteĩ Peteĩ música porã avei ha upévare che mbovy'a profesor Rivero y felicitaciones Abel-pe avei ha jasegi adelante. Aguyje, aguyje nde profesor, mbo'ehára Lorenzo Fermín Galeano, ha'éko oho voi amo mba'éiko héra? Timbo. Jero'a. Timbo Jero'a ave oho avei. Santanígui ñane irũngue ñande recha ñane rendu hína Graciela López, ha péicha Liliana Godoy ñane rendúma avei. Ñane rendu avei? Sí, atentamente ñane rembiapo. La oiméramo ñane rendu eskapa la omombe'u, ohendu tomombe'u la ñamombe'úva ñande porque nañañongatúi la jaikuaamíva ñamombe'u ñaína. Oiméva ko heta mba'e ndajaikuaáiva ja, pero la jaikuaáva upéva ñamombe'u. Ñahendumína he'i audio kuéra. Audio. Ñahendu. Ka'asapa, departamento San Juan de Ponocenos-pe oĩ avei peteĩ la lugar héra la Compañía Guavirá. Upépe oĩ avei. Hecháva hína. Oĩ. Ha opárupi, ha mante Emiliano oime oho, oho aka'e upéipi, okorre ha este ñamomba'eguasu va'erã, ñamomba'eguasu va'erã porque la purahéi Emiliano rembiapokue ndojekuaapái voi. Ko'ag̃aitépe ojejapo umi purahéi porã, he'i péva ko Emiliano rembiapokue he'íva noñemoĩnte aka'e hérape, ha entonces otopa Abel ha ha'e omoĩ hérape, he'i Abel Benítez mba'épe ha he'i, no Emiliano ohaipyre kuatiáre. Ha péicha, ñaromandu'áta avei ko ára ko'ápe hína ñande ehekami ñande Abel Benítez peteĩ purahéi héra Mi tierra. A mi tierra. A mi tierra o mi tierra, umíva hína. Jareko ñehenói hína profesor, ápe chamíkena profesor jareko ñehenói hína. Ñahendu katu. Ñahendúta chupekuéra porque ñanerendu ñane audiencia hína, upéicha ko ikyre'ỹ ñanegua ñanerendu ha oparticipa ñanendive hína. Ñanerenóiramo ñahendu, mávapa ñanerenóiva? Buen día, buen día profesor. Buen día, mávapa hína? Ña Gregoria che ave mercado aie. Eh, mba'éiko ña Gregoria rejapysaka'íva hína. A ver, ore. Buen día ju'íva hína ha chemokyre'ỹetei ko'ág̃a oñe'ẽ profesor Penayo ha ha'e hína, ay, perdón, don. Lorenzo. Lorenzo. Ha he'i hína la ñande polka umíva ndojeguerohoryveiha. Ha upévare ndéko heta kóina ohendu tía la ñane polka, añete la ñane juventud ogusta la bum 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 bum, pero upéva ko ndéi, la ipyahúva ko idiferente ñandehegui, pero upearãko ñande ñaime ñainculca jeýrã chupekuéra ohendu la ñane música, ñamoĩ ñande korayýva nañamoĩvéiva. Upépe la ñande hovaipaño. Ha upéva ko upeichaite oña la ñandéko ñande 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 rogayguápe ñahenduka va'erã. Ha upéicharamo, porque ña ña ñatĩ, ñande, che atĩ paraguayoháicha la oiko jave la aty peteĩ jeroky, ipu hína la ambue mba'epu aja ha ojejeroky hína, upéi ipu la polka paraguaya ha opoipaite hikuái. Umíva ojapo vaieterei chéve, naiporãi ajépa ñandéve. No, naiporãi, ha upéingo siempre la ñañepyrũvamo ñamoĩ ae oĩ la ñande polka, ñande upéva oĩ ñañepyrũva. Ha, no, ha la mitã mitã ningo upe ojejapóngo peteĩ léi ha ojejapo a la mitã iporã ambue purahéi ha la mitã ñane mba'e polka paraguaya. Exacto. Eh. Ha péa, ore mandu'a, ehendumi doña Gregoria, péa ko purahéi. Ya, a mi tierra te va. A mi tierra. Ñahendumi péa ko, ya, upéi. Programa, ame'ẽ peẽme fuerza pesegi que pejapo ñande. Aguyje, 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 muchas gracias. Muchas gracias. Ñahendumíva, Endumi pe año Gregoria ha ehendúta hína mba'e tekóva péva ko purahéi. Desde muy lejos yo te recuerdo, patria querida, y en tu homenaje cantando siempre, cantando voy. Soy yo tu hijo que no te olvida y que te añora, a esa mi tierra que todos llaman el Paraguay. Conozco muchos países extraños en mis andanzas, pero no tienen lo que tú tienes, mi gran nación. A esos lagos, ríos y selvas que yo les canto, y a tus mujeres de ojazos negros que saben amar. Tu melodía, mensajes son de lo más bello que tienes tú. Fiel mensajero tuyo seré, canciones llevo a repartir. Así en la vida yo soy feliz, corazón tengo para cantar. Cantando siempre, cantando voy, en tu homenaje mi Paraguay. Así yo vivo ambulando el mundo con alegría, llevando siempre como bandera mi tricolor. El rojo, blanco y azul del cielo, color sublime. Orgullo eres de América India, mi Paraguay. Tu melodía, mensajes son de lo más bello que tienes tú. Fiel mensajero tuyo seré, canciones llevo a repartir. Así en la vida yo soy feliz, corazón tengo para cantar. Cantando siempre, cantando voy, en tu homenaje mi Paraguay. ¡Adelante, adelante! Así en la vida yo soy feliz, corazón tengo para cantar, cantando siempre, cantando voy, en tu homenaje mi Paraguay. Oikuaáva oikuaáva ohendúramo péa he'íta hína péa Luis Alberto del Paraná, porque ha'e la ipurahéi, la ipurahéi ha la ijahy'o ndahetái ndaipóri voi la oguereko avei. Ha'e opurahéi ha he'i haguéicha hína Luis Alfonso opurahéi amoiñe tetã ambuére ha'e oho opurahéi ha tuicha mburuvichakuérape ha'e oho reina, a la reina de Inglaterra, upe ag̃uiãpe ndaje opurahéi raka'e. A mi reina. Eh? Oĩ a mi reina ipurahéi. Sí. Ha ojapo voi purahéi ahí. Luis Alberto del Paraná, ha'e Luis Omar Mesa, ha'e. Pero ha'e la héra oñembohérante Luis Alberto del Paraná. Upéicha la inombre artístico he'i a lo mitã. Cantante, intérprete, nació 21 de junio de 1926. Ha hekove jey niko ha'e 1974. Ojejapomína la resta que 1974 ha ñanohẽ chugui 1926 ha jaikuaáta 48 años. Ndohupytýi 50 ha'e hekove jey hag̃ua kuri. Ha oho, oho avei Tupã rendápe, ha'e oime arã opurahéi amoite yvápe, péa ha amoite Inglaterra-pe oĩngo ha'e hekove jey va'ekue. Itajýra oĩ peteĩ hérava Carmen Fabiola ha Luis Manuel Mesa, umíva iñemoñare. Oje oñerreconoce chupe como embajador de la música paraguaya. Embajador ko pe oho amoite ogueraha aja nde, ha'e ogueraha, ha'e embajador de la música paraguaya. Ha a mi tierra ha'e la he'íva, ha ñahendumi Mi guitarra y mi voz. Oiméarã jaguereko hína pépe ñaromandu'ávo, ñamomba'eguasúvo Luis Alberto del Paraná, embajador de la música paraguaya ante el mundo. Ha hekove jey va'ekue avei peteĩ 15 de septiembre de 1974. Ayer de nuevo yo partí, dejando mi hermosa nación, paisaje, amor y pasión, romántica, heroica nación. Volando, volando voy por este mundo a cantar, profunda emoción sentí en mi gran patria feliz, cumpliendo voy mi misión, soldado del arte soy. Frontera nunca encontré, con mi guitarra y mi voz, mi nación, Paraguay, mi nación. A Dios yo le pido que antes de morirme de volverte a ver. Paraguay, mi nación, Paraguay. A Dios yo le pido que antes de morirme de volverte a ver. En mi gran patria feliz, cumpliendo voy mi misión, soldado del arte soy. Frontera nunca encontré, con mi guitarra y mi voz, mi nación, Paraguay, mi nación. A Dios yo le pido que antes de morirme de volverte a ver. Paraguay, mi nación, Paraguay. A Dios yo le pido que antes de morirme de volverte a ver. De volverte a ver. De volverte a ver. De volverte a ver. Abel, péa ha'e la Luis Alberto del Paraná purahéi. Ha iconocido Bruno Devi, porque ha'énte la ijahy'óva peichaite iporã la opurahéi. Ha la omombe'úva la ipurahéipe la tetã rayhu. Ha'e ojerure voi he'i, ojerure la ou hag̃ua ndoúi, ohekove jey amo mombyry. Ndoúi. Ha'e kuri ouse ápe oje hekove jey hag̃ua. Pero como la destino og̃uahẽnte. Upéicha pero. Ha upéva la che mbo'eharépe, ehekami ñande opurahéi avei Luis Alberto del Paraná ha maymáva mbo'eharakuéra ohendúva. Mba'éicha tamora'e ikatúramo peteĩ peteĩ aravo aravo pehẽngue'i péicha pemombe'umi Pene renduharakuéra umi mitãrusu ha kuñataĩme, pe peikuaakamína la ñane mba'epu mba'épa mba'e mba'épa hína ha mba'éicha arãpa. Ñamombe'u chupekuéra ha to toñatende hikuái ha to tontende porque ndoikuaái hikuái ha'ekuéra. Ha la ndoikuaáiva ndikatúi ohayhu, ndéko reikuaa arã la rehayhu hag̃ua, ndikatúi rehayhu reikuaa'ỹva. Ha entonces jahayhuka hag̃ua jaikuaaka va'erã. Ñahendumi che mbo'eharépe, mama mbo'eharakuérape g̃uarã. Tamo apensá che ñe'ẽ mayma yvoty rekovia ha ipype toro añua ko che py'a renyhẽ. Hetami nde chembo'e che mitã'ípe yma ha heta mba'e porã aikuaa nderehae. Upéinte che karia'y ho'ýte che mandu'a, Tetemi che akãhatã ha heta roipy'apy. Sapy'ánte nde pochy pe che nambi reipoka ha neipamírõ g̃uarã vokóikema rembyasy. Heta ko nde reha'e oiko chugui karia'y ha mañeipa itavy osẽ porã joaite. Ajépa ne oime ndave revy'a nde juruvy rehecháramo ipoty ha omimbi nde rapekue. Kokueheve rohecha rehasa mombyrymi Akói ne kuñataĩ ava piko toimo'ã Ha che katu che tuja osẽ osẽma che atĩ Ha che rovangaicha'i mbykýma che raperã. Mbo'ehárakuérape g̃uarã purahéi ojejapo va'ekue ha Luis Alberto del Paraná purahéi. Ajépa iporãite Sí, profesor. Abel. Porã ñande puraheikuaa ñane rendu Iporã, iporã la ñane rembiapo hína. Iporã sí. Oĩ, oĩ ñane rendúva. Heta ñane rendu ñane irũnga. Heta. Oviedo-pe Rosa Ocampo icumpleaños. Rosa Sí. Ocampo. Cumpleaños. Ñame'ẽ chupe ñane maitei rory. Maitei chupe g̃uarã. Ha jajerure Tupã isýpe tome'ẽ chupe tesãi. Sí. Péva la hi'ãitéva, tesãi ñaikotevẽ ha ani jaheja tesaráipe, che valleguakuéra Flor de Pilar opurahéi avei Luis Alberto del Paraná, el embajador de la música paraguaya ante el mundo ha'e, ha upéva iporãrã ñaromandu'a ko'ág̃a ñaromandu'aháicha hína tapiaite. Tapiaite ñaromandu'a ha ñamomba'eguasuva'erã Luis Alberto del Paraná, Flor de Pilar. Será preciosa como una rosa la guaireñita y la azucena blanca azucena parecerá, mas con la gracia llena de magia de su sonrisa, siempre la vencerá pilarense mi receda. Luce y destella como una estrella la encarnacena, joya que brilla desde la orilla del Paraná. Es primorosa cual mariposa la concepcena, pero más dulce gana y seduce la del Pilar. Mi alma sueña con la luqueña maravillosa, y estampinas por jazmín del Chaco mi adoración. Pero por siempre la pilarense más deliciosa, tiene ganado sitio sagrado en mi corazón. Es cual serena virgen morena la misionense y la trigueña carapegüeña mburukuja. Pero el orgullo de mi terruño la pilarense, con los claveles de los vergeles de mi humaita. Casa Peña será la dueña de un raro hechizo, nuestra lozana dalia serrana paraguarí. Pero parece a la pilarense que Dios la hizo para que fuera nuestra primera flor guaraní. Y si engalana la villetana su agreste huerto, porque natura le dio hermosura de la mamá. La pilarense cuando florece su bello puerto, es la hechicera de la ribera del Paraguay. Abel Benítez péa ha'e ñande yvyra'ỹimi ñamoĩva hína ñaromandu'ávo mokõi karai katupyry Tupã ome'ẽ va'ekue chupe kuéra katupyry ikatu hag̃uáicha hetápe ombovy'a ha ko'ag̃aite peve ombovy'a jeva. Emiliano R. Fernández ha Luis Alberto del Paraná. Ñahendumiéna la purahéi opurahéiva Luis Alberto del Paraná. Ha'e héra Che Jazmín. Ñahendumíva Abel, mba'etekópa. Che Jazmín. Avei jajeporeka che profesor. Jajeporekáta. Sí, jajeporeka. Upéva, upéva, upéi oĩ mariposa para mí oĩ purahéi. Oĩ, oĩmbaite ko hína, jarekopaite. Ha oĩmba hína ijyvy la. Che Jazmín ko nopu'ãi hína. Che Jazmín jarekóta. Apéna ko opu'ãva. Nde poty morotĩmíre che jazmín-pe rohenóiva, ha mamo rohechahápe hi'ãitéva rohetũ. Remimbígui pyharérõ ñasaindy ñerejoapíva, ha jaipo changaiparánte ko yvy ári nde reju. Rehayhúgui opurahéiva kyre'ỹ ava ñe'ẽme, rehayhúgui che ahayhúva Paraguái ñane retã. Péina ág̃a ndéve áma rohypýi che ñangekóipe, añangákena ojupénte tesaráipe japyta. Ndehegui ko che arekóma peteĩ mba'e hepýva, ha oje'ove'ỹva'erãma che py'águi marõve. Pytũmby ñane añohápe mborayhu hypyveháva, joavi'u jurupytépe ñame'ẽva'ekue ojupe. Pe vy'a upérõ guare ko che ñe'ãgui ndopivéiva, ha mano ha ára ohóne yvyguýpe chendive. Peva'erãpa jaipotáne pe mayma ohecharamóva, peva'erãpa Ñandejára mborayhu chéve ome'ẽ. Apecho profesor oñehendu jepa che Jazmín he'i, ha ñag̃uahẽ lénto mojahái ñapymi ñane rembiapo tei aragua. Og̃uahẽma ñande Og̃uahẽ lénto, og̃uahẽ lénto og̃uahẽ. Ja og̃uahẽ lénto. Péko ña ha mba'e jajapóta. Ha mba'éiko ijapóta. Ja, ja, ñambojehe'áta. Sí. Ñame'ẽ aguyje ñane angirũkuéra Radio Popular re, porque ha'e, ha'e ru, Radio Popular rupive niko rog̃uahẽ pene rendápe che angirũ. Ha Este, rohokuévoma romomba'eguasúvo hína, Emiliano R. Fernández ha Luis Alberto del Paranáme. Ñahendúna peteĩ purahéi jahakuéva. Jareko hína Mariposa para mí. Mariposa Sí, para mí. jareko. Ñahendumi. Péa ko purahéi. Ha ñame'ẽ aguyje, aguyje nde Ndékatu Abel, profesor, ndékatu profesor. maymáva tapichakuéra o, omyakãva péa ko tembiapo guasuete ápe Radio Popular rupive. Ha enterove ñane renduharakuérape, hi'ãnga'u ra'e peẽ og̃uahẽ pene rendápe péa pe pe este ñemyangekói aje ñahekombo'e jahayhuka ñande polka paraguaya. Aguyje peẽme. Nde aguyje avei profesor péicha júreve ja enriquecer la ñane rembiapo iporã ko pyhare jakai'u ha ñane mandu'a jepa. Néi árupi ore rembiapo kai'u ha purahéi ha opytáta ñane rendague Maripo Zaparami. Mariposa para mí, reikova'ekue yvotýgui, resẽva ka'aguypýgui.